Wa sokou ima iwe muṋe u tshi itela muya wau, spiritual drought i ḓi tou fana na physical drought, ngauri physical drought musi u na gomelelo vhathu vha ya sika nga nḓala. Zwino muya wa muthu u ḓi pfa nḓala u tou fana na nḓila ine ṋama ya pfa nḓala ngayo, ya pfa ḓora, muya wa pfa ḓora u tou fana na nḓila ine ṋama ya pfa ḓora ngayo. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe zwi ya ḽa, ngori muthu na zwipiḓa zwiraru zwa ndeme. Muthu na muhumbulo u ya ḽa, muhumbulo u ḽa information, u tea u funzwa. Hezwo ndi zwiḽiwa zwa muhumbulo. Musi u tshi ṋewa nḓivho, i nga vha nḓivho ya zwa pfunzo dzenedzi dza pfunzo ya pfunzo, i nga vha nḓivho ya zwa vhubindudzi, i nga vha nḓivho ya ipfi ḽa Mudzimu. Mara nḓivho yoṱhe i tshi dzhena hafha kha muhumbulo, muhumbulo wa muthu u vha khou ḽa. Hezwi vha tshi swika hayani kereke i tshi bva, arali vha siho fasting, na u vha vha fasting, vha ḓo zwi pfa uri kha i gume hafha, ngauri ṋama i khou ṱoḓa u ḽa, i ṱoḓa breakfast, i ṱoḓa lunch, i ṱoḓa supper. Zwino na muya wa muthu u tou fana na muvhili wavho kokotolo, u ya pfa nḓala, u ya pfa ḓora. Zwino ri ḽa ipfi ḽa Mudzimu. Heḽi ipfi ḽa Mudzimu ḽa dovha ḽa vhidzwa upfi maḓi mafhungo, ḽa Davida a dovha a ḽi vhidza uri ndi maḓi a vhuawelo, o nyisa maḓini a vhuawelo a tshi khou amba ipfi ḽa Mudzimu. Yeshua na vharwa vhawe na vhahawe, na Kadamiele na vharwa vhawe, na vharwa vha Hodavia, vha nga munna muthihi vha tshi lavhelesa mushumo wa nḓuni ya Yehova, vhe na vhana vha Henadada na vharwa vhavho na vhahavho vha Vhalevi. Vhafhaṱi vha tshi vhea muteo wa nnḓu ya Yehova, vhotshifhe vha ima vho ḓiṱama vho fara dziphalaphala, na Vhalevi vha vhana vha Asafu vha ima vho fara dzimbila dza u renda Yehova nga maitele a Dafita khosi ya Isiraele. Vha mbo sima lwa u renda Yehova, ngauri ndi wavhuḓi, wa u ita Isiraele nga vhuthu na lini na lini. Vhathu vhoṱhe vha huwelelwa lwa vha luhuwa luhulu vha tshi renda Yehova, hu tshi khou tewa muteo wa nnḓu ya Yehova. Hone inwi ni tsimu yawe, ni tshifhaṱo tshawe, ngauri he nda fhiwa hone nga tshilidzi tsha Mudzimu, ndo ita lwa mufhaṱi o tsanyaho, nda tsheṱa dzithikho, muṅwe tshawe ha vha u tsheṱa a tshi inga. Onoyo-ha nga a sedzese kuingele kwawe. Haho ane a kona u tsheṱa iṅwe thikho ya thungo ha heyo yo dzulaho i hone, ine ya pfi Yesu Kristo. Arali muthu a tshi tsheṱa a inga kha iyo thikho, musuku kana tsimbitseṱa, matombo a thengo khulu kana dzithanda, hatsi kana maṱanga, mushumo wa onoyo o shumaho u ḓo vhonala, ngauri hu na musi une zwa ḓo bvela khagala, ngauri zwi ḓo dzumbululelwa nga mulilo, na zwa uri mushumo wa muthu ndi munzani zwi ḓo laulwa nga mulilo. Mushumo wa o tsheṱaho a tshi inga wa sala u si swe, ene u ḓo ṋewa malamba. Na masiari ḓuvha ḽa ṋamusi ri ri amba rine vhana vha vho thetshelesa, nahone ri tama vho swika kha fhungo ḽine ḽa ri a ri na ndeme dza u pfa nga pfi zwine muya a vhudza tshivhidzo. Baba, ndi khou livhuwa vhuhone ha Muya Mukhethwa, na zwino Muya Mukhethwa kha vha ambe na riṋe nga dzina ḽihulu ḽa Kristo, ndi a livhuwa, amen. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri arali tshi songo tou vha tshilidzi tsha Mudzimu, nahone kha Bivhili ya tshikhuwa i ri arali hi songo tou vha khathutshelo ya Mudzimu, the mercy of God. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ndi musi ro fhela roṱhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri ndi musi hu sa tshena muthu, ngauri hafha vhutshiloni zwithu zwi a mangadza vhone. Hafha vhutshiloni vha ya wana vha muṱani, vha wana hu na vhathu vhane vha khou ṱuwa muṱani vha no khou ita zwa khwine u vha fhira, vha wana vhathu vha hone vha tshi rabela u vha fhira, vha wana vhathu vha hone vho naka u vha fhira, vhathu vha hone vha wana vha vhathu vha khwine nga maanḓa, mara vha wana vha tshi khou ḓi ṱuwa arali hu muṱani sa ngei hashu. Mara iwe wo sala wa mangala uri na tsho tsiaho ndi mini ngeno. fhira nṋe. Khonani dzanga wo dzula wa wana nga hafha kha muhura pfumo nahone ḽo takuwa tshoṱhe. Wa wana u tshi khou tshimbila kha bada ine i na dzi rikhodo dzine huṅwe ha hone ho tou ṅwaliwa pfhi vha tshi swika hafha vha thanye ngauri ndi fhethu ndi zone ya dzi accident fhedzi. Vha wana hanefhaḽa hune vhaṅwe vho balelwa u pfuka vha wana vhone vho pfuka. Vha tshi khou pfuka fhethu vha pfha tshipfi awara yo fhelaho hafha badani heyo ho vha ho thivhiwa hu sina ho pfuka. Vha tshi khou ri ndi hafha vha pfha tshipfi henefha ho hijackiwa muṅwe henefha. Vha tshi tou swika nga fhaḽa vha pfha tshipfi henefha tshigidi tsho lila hone hafha. Ndi uri hezwo zwithu zwi tshi itea vhone vha nga pfha mavhudzi a tshima vha pfha uri zwa vhukuma kuma ndi vha emotional ngauri na ndo pfuka hani. Havha vhathu vhane vha khou ri kha ri thome nga aḽeṱare ndi vhathu vhane vhaṅwe vha hone vho luza vhabebi, ndi vhathu vhane vhaṅwe vha hone vho luza vhafarisi vhavho, ndi vhathu vhane vhaṅwe vha hone vho luza vhakomana na vharathu. Havha vhathu ndi vhaṅwe vha vhathu vhane vho luza na vharangaphanḓa, ndi vhathu vhane vhaṅwe vho vhuya na peni vha sina thundu yo sala na vhane vhavho vho vha thuba. Havha vhathu vho luza dzikhaladzi vhaṅwe vha hone, vhaṅwe vha hone vha luza vhana vhavho. Havha vhathu ndi vhathu vhane vha tshi khou vhuya vha na rizini dzo dzula fhasi vha lila, mara vha vhona uri u lila zwi ni farisi tshithu. Ndi khwine nahone a khou lilaho a lile hune ane a khou lilela hone, uri hu vule fhungo ḽine ḽa ri ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri vho fulufhelaho Yehova vha wana maanḓa maswa. Ndi khwine ri lile nga kulilele kwavha ha Mudzimu, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwo vholalaho vheiwe a ri tami ni sa zwi ḓivhi, ni sa ḓo ṱungufhala na lila sa vho vha sina tshe vha fulufhela. Havha vhathu vhaṅwe vha tshi thubiwa vho luza mashopho, vhaṅwe vho luza ndaka, vhaṅwe vho luza dzigoloi dzavho, vhaṅwe vha luza dzitshelede dzavho. Havha vhathu vha tshi vhuya vha khou vhuya vha sina tshithu, vha vhathu vhane vha tou vha vhathu phepho, mara vha tenda vha ri hezwi ro vhuya. Ndi nga vha mubebi a sa tsheo, ndi nga vha murathu wanga a sa tsheo, ndi nga vha mukomana wanga a sa tsheo, ndi nga vha khaladzi yanga a sa tsheo, ndi nga vha mufumakadzi wanga a sa tsheo, ndi nga vha ṅwananga na munna wanga a sa tsheo, muzwala wanga na ene anga vha sa tsheo, malume yanga na makhadzi na vhone vhanga vha sa tsheo, muhura wanga anga vha sa tsheo, mara nṋe afha ndi kha dzina ḽi no pfi Masalela. Hezwi ndo sala ndi songo hangwa tsho ntsisa, hezwi ndo sala ndi songo hangwa tsho ntsireledza. Ayaya, ngauri heyi warning heyi ya uri u songo hangwa, ipfi ḽa Mudzimu vha ḓo pfa ḽi tshi ri u songo hangwa muvhumbi u tshe muswa, u songo hangwa muvhumbi zwi kha ḓi ita, ngauri vhutshilo a vhu nga zwine zwi khou ita hu sathu ḓa misi mivhi, ngauri misi mivhi i a ḓa, ende misi mivhi tshi ḓa i ḓela vhathu vhoṱhe. Hu tou vha uri riṋe vhatendi a ri ngo funzwa zwone tshoṱhe, riṋe ro funzwa uri wa vha mutendi zwithu zwino vhavha a zwi ḓi. Ndi zwone zwine zwithu zwino vhavha zwi tshi ḓa ra lila lune zwi a konḓa u fhumudziwa, ngauri ro pfa ungari afha Mudzimuni ri wana phaṱhutshedzo fhedzi. Mara kha vha vhudzise Paulo muapostola uri a ri suwi izwo fhedzi, nahone a ri suwi ri kha madakalo fhedzi, uri ri suwa ri kha maṱhupho, ngauri a tshi amba uri ndi a takala u vha tshipiḓa tsha maṱhupho a Kristo. Hezwi tshiṅwe tshifhinga khaedu dzi tshi ḓa dzi vha dzi khou ḓela uri phushela kha Mudzimu, ngauri hu tou nga ri mvelo ya muthu a dzula zwa dzudzanea u ya hangwa mudzudzi, u ya hangwa mudzudzi. Ndi zwone zwine vha ḓo pfa Paulo a tshi ri hezwi o no rabela a tshi ri Mudzimu kha vha muṱobole mupfa hoyu, uri kha vha muṱobole hei phaḽa heḽi pfumo ḽe ḽa posiwa nga Saṱhane a ḽi sia kha nṋe, ngauri nga mulayo wa vha vhathu vho pfula muthu a u posa pfumo u funa u dovha ḽi ṱomola. Mara hafha kha Paulo uri Saṱhane o lu mposa pfumo a si tsha ḽi bvisa, a sia heḽo pfumo kana heyo khulu i kha muvhili wanga. Zwino ndi khou humbela uri baba kha vha operate vha i bvise uri nḓilani. A rabela lwa u thoma Mudzimu a sa fhindule, a rabela lwa vhuvhili Mudzimu a sa fhindule, nga lwa vhuraru Mudzimu a kona u fhindula. Mudzimu a sa fhindule zwithu zwinzhi, a ri tshilidzi tshanga tsho eḓana. Haleluya. Nda pfa ungari I'm too strong. Mudzimu uri hauna reason yori upe maanḓa anga because you are already strong. Maanḓa anga ha ṋewi muthu a re na maanḓa. Arali wa pfa unga u na vhuṱali, Mudzimu uri hauna reason yori upe vhuṱali. Mara arali wa shaya vhuṱali, hu na reason yori ndi upe vhuṱali. Arali we wa shaya nungo, hu na reason yori ndi upe maanḓa. Arali we wa pfa uri u khou balelwa, hu na reason yori ndi u takule. Paulo ra ḓo pfakisa phanḓa a ri ya ndo no zwi vhona iṅwe reason ya uri Mudzimu vha sa ndo ri ndi a u fhodza vha tshi tsa kha tsho eḓana, vha khou itela uri Murena vha nṱukufhadze, uri vha nhambule ndi dzule ndi fhasi. Ngauri arali ha sa vha na tshiṅwe tshithu tshine kha vhutshilo ndi tshi sedza nda wana tshi songo dzudzanea tshi kha nṋe, ndi ḓo ḓihudza. Khonani dzanga, lufu lwo ḓa shangoni. Shangoni hu khou ṱuwiwa. Shangoni hu khou ṱuwiwa vhathu vha hashu. Shangoni arali wa sala, tsho salaho kha tshi humbule tsho musisaho. Shangoni hu khou ṱuwa vhana vha khotsi anga. Shangoni hu khou ṱuwiwa. Shangoni hu khou ṱuwa nga nḓila i mangadzaho. Midzikinyo ndi midzikinyo, dzinndwa ndi dzinndwa. Ro dzula hafha muṅwe khou ṱuwa nga tshikhiti, ro dzula hafha muṅwe khou nwela khothe lwanzheni, ro dzula hafha dzi aeroplane dzi khou wa, ro dzula hafha COVID-19 i khou ita zwi a hula, ro dzula hafha malwadze a khou ita zwi a hula, ro dzula hafha vhaṅwe vha khou hijackiwa, ro dzula hafha vhana vha khou tswiwa, ro dzula hafha vhaṅwe vha khou rengisiwa. Hu na vhathu vhane o tou ḓivhudza uri tshiṱoko tshanga ndi muthu, tshiṱoko tshanga si maṱamaṱisi. Ndi uri Mudzimu a u pfukisa kha vhane vho vha tshi nga ḓivha vho hijacka vha ita tshiṱoko tshavho. Mudzimu a u pfukisa kha shango ḽi na rikhodo ine zwa zwino ya khou pfi more than 44 million ya vhathu kha ḽifhasi vho fhira kha u kavhiwa nga COVID-19. Hapfi vha fhiraho 1 million vho ri sia, mara wa wana u tshi kha ḓi tshila. Ayaya, ah my God, wa wana u tshi khou tshila kha shango ḽine u khou ṱuwiwa, wa wana u tshi kha ḓi tshila. Tsho sala u tshi funa u vha na muhumbulo, wa humbula tsho musisaho. Havha vha litsha phanḓa kha ḽifhaṱa ḽeṱaho, ngauri zwa Mudzimu zwi thoma muyani. Vha ḓo pfesela Mudzimu ḽi tshi ri vhunga muyani zwo u nakela, ndi tama na ṋamani zwi tshi u nakela. Havha vhathu vho sala, ndi nga ita zwithu vha tshi ri songo ita mistake wo itiwaho nga vhomakulukuku. Musi riṋe ri kha ḓivha ro sala, vhunga tsha phanḓa ro tshi ita. Number 1, kha ri livhuwe Mudzimu. Khonani dzanga, ri fanela u livhuwa Mudzimu. Vha ḓivha vha fanela u livhuwa Mudzimu. U tsha wa ḽi vhona, u fanela u livhuwa Mudzimu. Wa wana zwa u ḽa, u fanela u livhuwa Mudzimu. Wa tsireledziwa, wa tea u livhuwa Mudzimu. Iba na ndivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ndi uri ri vhe na ndivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ri tshi eḓela ri livhuwe, ri tshi fuwa ri livhuwe, ri tshi ambara ri livhuwe, ri tshi eḓela ri livhuwe, ri tshi ya mishumoni ri livhuwe, ri tshi vhuya ri livhuwe. Ibani na ndivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ngauri u livhuwa Mudzimuni ndi u recognize zwe Mudzimu a ita. Ndi response ya uri Baba ndi a livhuwa. A si maanḓa anga, a si vhuṱali hanga, a si u kona hanga, a si u thanya hanga, a si tshenzhemo yanga, a si mashaka anga, a si mulandu wa tshifani tshanga, mara zwo itwaho nga tshilidzi ndi khou zwi vhona Baba. Ndi a livhuwa, ndi livhuwa tshilidzi, ndi livhuwa tshitswa, ndi livhuwa u hangwelwa, ndi livhuwa u vhuyedzedziwa, ndi livhuwa u tsireledziwa. Baba ndi a saluta, ndi ri Murena ri a kokovha milenzheni yavho, ri ri danki. Siyabonga Baba, ri a livhuwa Murena, ri a livhuwa Baba, ro fhira hu sa fhirei, ri a livhuwa Baba, ro fhira huṅwe ri tshi khou lila. Baba ri a livhuwa. Ndi kha ḓivha na fulufhelo, ngauri na fulufhelo kha vha tshilaho. Arali Baba vho ri swikisa hafha, naho dzinnḓu dzi siho, ri a livhuwa, ngauri tsho ri swikisa hanefha tshi ḓo ri fhaṱisa nnḓu tshi tshi ya phanḓa. Baba ri a livhuwa, ri a livhuwa Murena. Thank you Father. Ri livhuwa tshilidzi. Vha ḓivha vha kha Kristo, vhone vha kha Kristo vha fhira vha ḓivhalea vha ḽino shango. Ndi ḓo vha vhudza masi maḓuvha a tshi ya. Nga murahu ha rapture, musi vhatendi vho no takulwa nṱha, Havho vhane vha ḓo takulwa nga makole vha tshi kha ḓi tshila, vho ṋewa mivhili miswa, vha khou fhedza only 7 years in heaven. Miṅwaha miṱanu na mivhili fhedzi. Hafha shangoni ḓo vha khou vhusa Antichrist. Hu tshi fhela miṅwaha ya 7 Jesu a tsa. Na vhonnyi na vhoriṋe. Vhoriṋe vhe ra vha ri si vhathu. Zwithu zwi khou tsa khezwi, zwi mahosi, zwi vhotshifhe, ra tsa na Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mmbi dza ḽifhasi na vhahulwane vha ḽifhasi, hu pfi u ḓo vha o vha kuvhanganya fhethu hu no pfi Haramagedo. Hu pfi Yesu a tshi tsa na vhakhethwa, u ḓo wana mmbi ya ḽifhasi yo kuvhangana hafha. Dzi dzone dzi jet, dzi dzone dzi bomo, dzi dzone dzi rocket na dzi missile, dzi dzone zwigidi khonani dzanga, dzi dzone dzi nuclear bomo dzo fariwa vha tshi ri ṱoḓa u thuthubisa muḓi wa Jerusalema. Antichrist na muporofita wo zwifha vha vhukati havho. Hu pfi a tsa mulilo u tshi bva kha Murena wa tsela khavho wa vha fhedza. Mulwa na Kristo a posiwa muliloni, na Antichrist a posiwa muliloni, amina, na muporofita wo zwifha a posiwa muliloni. Ha fariwa Sathane, pfanelo vhateni, a dzhenisiwa kha mulindi u sina fhethu ho kanda, ha shatelwa, ha siliwa, ha khimiwa uri a fhedze miṅwaha ya 1000 a ngei nga ngomu kha ḽifhasi ḽeneḽo. Ha itea mini vhafunzi? Ivhani na ndivho zwithu zwoṱhe. Ha itea mini vhafunzi? Ha itea zwithu zwihulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havha vhe vha shumela vhaṅwe zwavhuḓi vha ḓo rathela kha vhuimo ha phanḓa. Yesu Kristo a ri zwa zwino ḽifhasi ḽo dzhiwa nga nṋe ḽeneḽi, ndi sathu ḓisa ḽiswa ḽeneḽi, ndi khou yo vhusa 1000 years. A tshintsha dzindau, a ri ndau ni songo tsha ḽa ṋama, iḽani mahatsi sa dziṅwe dzikholomo. A tshintsha dziṋowa, a ri ṋowa ni tsha luma muthu bva zwino. Vhathu vhane vha khou vhusa ndi vhonnyi? A ni zwi ḓivhi na zwa uri vheiwa ni ita mahosi na vhotshifhe? A ni zwi ḓivhi na uri we a fulufhedzea kha zwiṱuku u ḓo iswa kha zwihulwane, a vhusa zwihulwane? Ya. Ndi khou pfa nga Murena vha ḓo amba vha ri Mateka, kereke dzanga wo dzi kona, i si makwarela fhedzi, mareko wo i kona, tshigwadza wo i kona, makwarela wo i kona, hangei hau dzi branch dza 7 wo dzi kona. Zwino ha wo vhusa zwiṱuku, muṱa wau wo u kona, zwino ha u khou dzhena kha u vhusa zwihulwane. Ya. South Africa u tshena presidente, presidente ndi iwe Mateka, u vhusa ḽa South Africa. America u tshena presidente, vho pasitele kha vha vhuse ḽa America. A ri dzheni shunga dzi vouthu, heḽi ḽifhasi ḽi khou vhuswa nga vhatendi, heḽi ḽifhasi vha no khou ḓi developa, kha ri tende vha ḽi develope, vha no vha khou ḓi lwela vha ḓi lwele. Tshi ḓo swika tshifhinga tshine Mudzimu Yesu a ḓo amba ri iwe wo vhusa zwavhuḓi, yo vhusa Russia, yo vhusa India, yo vhusa Madagascar. Vha songo lindiwa, vha tou ḓi linda, vha takuwe, vho takuwa vhutendini, vha shumele Mudzimu, uri vha vhona maḓuvha vha tshi fhira muliloni vha sa ḓo vha vhaṱhoni, vhaṅwe vha tshi khou vhusa ḽifhasi ḽoṱhe. Kha ri takule ime nga milenzhe. Ndi a kumedzela u bva kha vhana vha Sunday school, u ḓa kha vhaṱhannga na vhasidzana, u ḓa kha vhafumakadzi, u ḓa kha vhokhotsi, u ḓa kha vhakegulu na vhakalaha. Havha vhe wa vha ita miraḓo ya tshivhidzo hetshi na miraḓo ya Kristo ḽifhasini ḽoṱhe, musi shango ḽi khou fhira kha vhuṱungu, ndi a rabela ndi ri Baba, ri tama u vha vho kundaho. Tsireledza, tonda, fhaṱutshedza, ranga phanḓa, iwe mulisa wa ndele. Ndi a livhuwa, ndi a livhuwa Murena.